Azul, akka tettwalim, teɛmer, teɛmer temdint n Tizi Uzzu, akka nṣaf n yiḍ, qrib nṣaf n yiḍ, attan 11 n yiḍ, akka tettwalim, yeqwa lɣaci deg ubrid, i tlemmast n temdint, d talemmast n temdint. Tettwalim akkin tura, di ttṣawra akkin srid seg Tizi Uzzu. Azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer srid-agi, ɣer tedwilt-agi, ɣer Kabylie News Télévision, ɣer Micro Ouvert, tadwilt-nneɣ, weɛdeɣ-ken ad d-uɣaleɣ ɣef 11 n yiḍ, ɣas akkenni aql-i neɛya, ẓriɣ ula d kunwi ma teɛyam, ula akkenni nniɣ-as ilaq ad d-nuɣal, balak tebɣam ad d-nawi akka awal ɣef wayen i d-yettilin sya u sya, u diɣen ladɣa azekka ad tili une marche tameqqrant, u slazekka ad tili temlilit n la JSK contre Qsenṭina, di Qsenṭina, à huis clos, meɛna d yiwet temlilit tesɛa azal-is meqqren i la JSK. Akka tettwalim, nniɣ-awen, d talemmast n temdint n Tizi Uzzu, anda aql-aɣ attan d 11:03 ddqayeq. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal ɣef wayen d-iḍerrun, ama d la JSK, ama deg wayen nniḍen, aql-aɣ srid yid-wen, ad d-nawi kra n lweqt akkagi, nṣ ssaɛa, nṣ ssaɛa, neɛya cwiya, Remḍan akini, Remḍan akini yesseɛya-yaɣ cwiya, xas 4 ayyam, xas d lɛali-t, mais neɛya cwiya. Donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ yid-wen, d akini srid, akka arma d 11:30, ad d-nawi kra n ttṣawrat, ad tent-id-nkumanti yid-wen, ur ẓriɣ ara ma twalam-tent di Facebook. Aṭas n leqdicat icebḥen i d-yettilin d akini di temdint n Tizi Uzzu, akk diɣen i temdinin nniḍen. Imahat tteswira tamezwarut i fi nezmer ad d-nkumanti, imahat d timlilit i d-yellan di Xerraṭa, ad nwali tteswira-yakini i ɣ-d-diffusi di la page Facebook-ines yiwet la consœur, neɣ d yiwet n tneɣmast, journaliste Kamila Heddoum, tqeddec aṭas di tɣamsa, u teddifuzi-d la photo-yakini, anda aṭas i d-iḥeḍren di Xerraṭa, di Xerraṭa, anda terza i usmekti l'anniversaire n wayen d-yeḍran i 45, deg useggas n 45. Ihi, ma tebɣam ad d-twalim tteswira-yakini, anda ttbinen-d aṭas n lɣaci, aṭas n lɣaci i d-yekkan, i d-iḥeḍren timlilit-akini i d-yellan usmekti les massacres i texdem Fransa, les massacres i texdem Fransa di Xerraṭa. Ihi, tteswira-yakini tt-id di la page Facebook-ines, la journaliste Kamila Heddoum, txeddem i La Dépêche de Kabylie, mi tqeddec, tqeddec di Facebook diɣenni, aṭas n wawal-is i d-tettawi, ttkumantin-t, ttabaɛen-t, imi teqqar-d, tessatiri-d l'attention sur des sujets très intéressants. La page Facebook-ines, aṭas i tt-ittabaɛen, imi tesɛa tamuɣli i tettarra-d lwelha ɣer tiktiwin-ines, amek i tent-id-tettawi. Ihi, d tagi imahat i d la première information i bɣiɣ ad d-nkumanti. Nniɣ-awen aql-aken srid seg Tizi Uzzu, anda tettwalim d 11 n yiḍ, u akkenni yeqwa, yeqwa lɣaci deg ubrid, d akkenni di temdint n Tizi Uzzu. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ yid-wen, ma ulac, ad d-iniɣ kan uqbel ad nemfaraq imahat, ad d-iniɣ belli la JSK tewwi abrid n Qsenṭina, azekka ad theggi deg unnar dinna di Qsenṭina, ad theggi iman-is, timlilit ara d-yilin gar-as akk d le CSC, neḍmeɛ ad d-terbeḥ, neḍmeɛ ad d-terbeḥ timlilit-agi-nni deg umkan nni i la JSK, ncallah ad d-tuɣal avec un bon résultat di Qsenṭina. Voilà, donc, da i zemreɣ kan ad t-id-awiɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad ǧǧeɣ cwiya micro ouvert, ma ulac, weɛdeɣ ad d-uɣaleɣ, aql-i qqleɣ-d, d acu, icba-yi-d Rebbi, waqila truḥem akk ad teṭṭsem, ula d nekkini ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ. Donc, ad wen-iniɣ kan, ihi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, Rebbi, bɣiɣ kan ad d-smektiɣ belli tzemrem ad tettabaɛem isallen i d-nettawi sya u sya di le site-nneɣ, le site toutizi.com, ma tebɣam ad terzum ɣur-s, anda aṭas n isallen i d-nettawi, bɣiɣ ad terzum ɣur-s, atan le lien, le site toutizi.com. Surfet-iyi dqiqa ad awen-t-id-ssaliɣ, ad t-id-twalim. Toutizi.com. Voilà, toutizi.com, ma tebɣam ad terzum, ad twalim le site-agi-nni, voilà, llant lexbarat, aṭas n lexbarat i d-nettawi deg-s. Tzemrem ad terzum ɣur-s, ad tafem, tzemrem diɣen ad d-txedmem des annonces, ad tent-id-nesɛeddi dinna, tout est gratuit, ɛla kulli ḥal. Voilà, d wagi kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ akka deg yiḍ-agi-nni, qqleɣ-d, nniɣ-awen xas ɛyiɣ, akken weɛdeɣ ad d-uɣaleɣ, ilaq ad d-uɣaleɣ. Donc, ad d-nuɣal azekka, ma yebɣa Rebbi, s isallen nniḍen ɣef wayen akk icudden, ad nqeɛɛed tilufa-nneɣ, ad d-nawi, heggaɣ-d ula d un recueil de blagues, le recueil de blagues. Ad wen-tent-id-ḥkuɣ merra, le recueil, les blagues de l'an 2000. L'an 2000 i xedmeɣ un recueil de blagues. Je n'avais rien à faire, nniɣ-as wellah ad xedmeɣ un recueil de blagues. C'est les meilleures blagues i d-yellan dagini. Azekka ad wen-id-ḥkuɣ kra. Ass-agini balak ad wen-id-ḥkuɣ akka yiwet neɣ snat. Donc, ad nxeyyer kan akka yiwet. Voilà. Ad nexẓer yiwet. Alors, la polémique, c'est une petite polémique yellan. Yenna-yak un automobiliste renverse un piéton, mais sans trop de gravité, heureusement. Yenna-yas, c'est de votre faute, monsieur. Cela fait 20 ans que je conduis sans jamais de problème. Alors, winna qrib yerkeḍ akken, yenna-yas, et alors, yenna-yas, moi, ça fait 30 ans que je marche. Ma yella kečč tnehreḍ depuis 20 ans, yenna-yas, nekk 30 sna ayakini ideg i leḥḥuɣ. Yeɛni, aẓar kan akka, alors, wagini c'est un milliardaire. Un milliardaire, ẓer ussan-agi, un milliardaire, parce que meckukit cwiya idrimen-nsen. Ah, bah, bah. Alors, un milliardaire donne quelques centimes de pourboire à un chauffeur de taxi, qui lui dit, alors, chauffeur de taxi-nni, i s-yenna i milliardaire-nni, c'est étonnant. Votre fils m'a donné hier un pourboire 20 fois plus élevé que vous. Alors, yenna-yas umilyaṛdir-nni, yenna-yas, mon fils peut se le permettre, mon cher. Lui, il a un père milliardaire. Voilà. Alors, Tenna-yak c'est un dentiste ambulant. Lweqt n zik ttekksen tuɣmas, ttekksen tuɣmas, amek i s-qqaren, di leswaq. Alors, le dentiste-nni, qqaren-as Buḍersa, neɣ Butuɣmas. Il s'est installé au Grand Marché, à plus de Lḥerrac, ass-nni Lḥerrac, rrif lwad, rrif lwad Lḥerrac, yekteb sur un carton, un carton pour attirer l'attention, s taɛrabt. S taɛrabt i tt-yekteb, mais ad tt-id-nini s trumit. Yekteb-as: une arrachée, une deuxième est gratuite. Win yebɣan ad d-yekkes tuɣmest, ma yekkes-d yiwet, ad tt-ixelleṣ, tayeḍ c'est gratuit. Voilà. Voilà, donc, tanemmirt-nwen. Ḥemmleɣ direct akini, ils sont simples. Voilà, donc, ur nniɣ kan ǧǧiɣ-ken xir lehna. Ur nniɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ad live.